makanya lepas pakaian dulu deh. Panas. Oke, sekarang kita menuju lokasi kedua, ya kan? Itu bersama orang-orang naik motor, Cong. Ibu Ti, bagaimana keseruannya? Ya kan? Motor cang ijo. Tuh, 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 tuh. Oh, ini. Perjuangan ya, guys. Inilah perjalanan di lokasi dua, ya kan? Jadi hidup harus. Nah, ada bondrel. Bang Pul aja tiang awai. Di Ratna sing ngambil. Kok Ratna? Ratna ngauh tas sang sing ditu macet sing. Oh, tadi, tadi. Ijo. Ratna kamu ke Ratna. Jadi, pakailah makeup anti badai, ya. Bagi kalian, ya, yang suka julid-julid, pikirannya saya enak-enak, inilah sejatinya pekerjaan seorang penghibur. Hai, penghibur, ya. Jalan-jalan, dandan Mbak Leno, ya, menyusuri gang-gang yang ada di bumi ini untuk mendapatkan cuan. Ya, ikuti terus. Tidak ada pengawas parkir ya. Ya, kita lari masuk-masuk gang. Masuk gang. Bé, uli ija, Pak? Uli ija niki? Ada jak luung ja pelontos kénten. Masih nawang nih. Ini artinya nawang. Lengar sempit. Ini lengar sempit nih. Ini lengar ini bertanggung jawab untuk menuju yang ke depan. Yang ke depan terus lengar. Dong boya nyak. Coba pain. Katanya mau maju. Maju, maju, maju. Nih, ya, terus. Jani nih antara belahan sepak sirah ajak nih, nih Sugro, nih alis nih, nih, nah, nih, jeg nyak adi nyikut ke gitu. Iya. Cara nak nyikut tuh, nyikut karang tuh. Ini nyikut nas nih, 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 nih. Nyikut nas. Ngai kan. Oke, jadi kita menunggu untuk session 2 karena ini yang punya hajatan belum di rumah. Jadi menunggu dia datang dulu, makanya lepas pakaian dulu deh. Panas. Jadi nyonyoknya kelihatan. Nyonyok palsu juga. Jadi mau kipak jaya arep angin sret tak tak. Hal hal. Nih, permisi. Ini loloh ya. Bocor. Ijo ya. Hilang. Begutang ya itu nih. Nggih, niki krama makasami niki. Niki nak apa niki nak mau berbuat kénten niki. Kénten, kénten, berbuat kénten. Niki kal pokoknya kal anten ya, niki cara kal anten ya niki. Niki jak dua niki. Niki? Nggih. Jak dua niki? Nggih. Kal anten? Nggih. Boleh. Ini mau berbuat di luar nikah itu nak kéngkén sebenarnya Gus ini. Niki ngesges pakai penganggoan tiang wau, kénten, ges-ges tiang, tiang ges-ges demen. Nggih. Gus ning, tiang Gus, tiang Gus. Tan wénten. Panak tiang. Tan wénten, Pak. Embusan orang ngancingin baju. Tan wénten, Bani buka. Tan wénten, nak niki prakejut tiang perkosana. Sira né perkosa ké Gus perkosa? Tiang perkosana ké niki. Iya, sing ada unang. Aku sing. Bani salah Betara. Aja. Aja. Men yang gerayangina bukaan. Cukup Sumendra. Sumendra, Sumendra. Nah, ini Sumendra ada, eh? Gerayangina. Oke, oke. Nggih, boleh, boleh. Di Banyuwangi, tiang muhering anak luh. Lah, tiang marah apa? Ayam berlaku dengan jengkel. Hopa, hope. Masuk. Nanging ngisengin jani lupani. Luar biasa. Ijan iki tiang bodoh iki. Ah, ini ada caranya, nak. Iki caranya jadi ikan. Dong, dong, ada dulu, Bang. Dong, jangan dulu. Dibuka sih. Dibuka sih. Sang bagian hitungan sakti. Dua, dua. Eh, udah, Bapak. Baru masalah makanan masih malu. Masalahnya tuh nanti. Eh, iya. Ayam nih, dulu nih. Oh, ayam. Ayam. Paling bos babi nih. Oh. Mana sate ayam nih, Pak? Paling bos babi. Ini mah pilih bos nih. Dubo hampir 17 tahun tiang dadi bondrés. 17 tahun. Tumenangan ngigel diop nak ngébék saté. Nika tiang ngébék saté bareng. Eh. Ci bareng ngébék saté sampang telu nyemprot parfum. Nu masih, nu mau bawa asap tuh. Tapi demen nanti né besistemné kekeluargaan. Kekeluargaan. Bagaimana dini usaha-usaha semetoné masih pang mamargi. Pang mamargi. Jadi ida dané masih pang boleh menikmati apa adanya kudapan yang disediakan. Apa ané ada dini tetap dibantu. Né mah ciri. Oke. Yén raga ngelah rezeki lebih berbagi dengan sesama. Aja. Membuktikan ada artinya dagang-dagang saté di Udah yang satu kayaknya, oh, datang, datang, ya, yuk, kita jadi pagar betis ya. Oh, ya. Oke, yuk. Biar dapat ngalir. Lu kok nggak bilang? Tadi kan digempur di rumah lo. Iya, gitu. Hah? Gitu. Gitu. Eh, kita tahu aja ada itu. Budu kan? Ya. Ya kan budu. Budu. Ya budu namanya. Ya kan? Budu. Oh, budunya, budu rusing awang. Si budu rusing awang. Main di sisi. Main ke sisi. Eh, eh, eh. Ya, enak boleh. Tadi pengen nempel aja. Ternyata encang nyelanyang manis. Nah, nah, yang penting semeton rahayu, mogi-mogi niki nggih. Ada begenyol nih. Ada begenyol. Jika magening apa ngitungang begenyol ini? Sing sebilang lewat tak luwung tepuk. Sam, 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 masalahnya lewat konya oleh cak. Ijan. Oke, nih menu. Digoyangkan, digoyangkan. Langsung, langsung. Ngigel di pasar ya, apa di kene nih? Eh, sing di pasar, sing ngigel nih. Resepsi. Resepsi. Main, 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 katakan. Magenep saja ada dagang sate, sombrotan, ada di sombrotan. Apa? Bukan. Serombotan. Eh, Dek. Halo. Dek. Oh, ayo. Swastiastu. Swastiastu. Oh. Nggih, durus Ibu, nggih ngajeng-ngajeng ampun rika dumun. Oh. Duh, Déwa Ratu. Kéngkén. Tumbén yang ngayah di kéné né. Aduh, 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 aduh. Awas, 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 jengglong. Nyanan dini yang nyumplit lagu Téwang Ayu Pok dini. Halo, halo. Kéngkén lu. Aduh, kénak sami nggih. Duh, Déwa Ratu paling semangat. Wih. Uling jadi jam. Oh, Negara yang marah masuk ke si Jombang uling kami. Wih, ini macam-macam. Kéngkén. Tante Lala nih. Oh, Tante Lala. Ih, Déwa Ratu. Nih, dija adané gumi né ngayah né. Apa langsung? Iya. Apa langsung? Ada gumi dong. Apa di mana? Ada di Karangasem, Karangasem. Iya, dia mi tapak gangsul. Mi bujuh buat yang orang gangsul. Gang, gang, gang nakula. Sing gang nakula. Nakula. Oh, itu. ada lagi satu. Mula cara serimpu ini pusungan yang tadi. Apa makelesang? Tuh, Déwa Ratu. Oh, ini. Ada yang menata lagi nggak ada bunga. Oh, bunga. Itu dong. Nah, tuh nih bapak itu nih mau gajah gedé itu. Asalnya suwuk pakai sana, main di sini. Dini beli mangantosang, suba majanji ketemu di jalan. Umah dini beli tusing bani, kaliwat galak reraman adine. Beli keneh-kenehan, luung rasane ketemu di jalan. Masih raga amat-amatan, mamilih tongos di jejeganan. Sawer, nah, sawer. Digoyang bersama Wijuru. Asik. Digoyang sampai pagi dia mundur. Dikasih timur dia. Yang punya Indomaret ini. Ya, punya Indomaret menanti lo. Ya. Bapak Nelo, man, baik banget. Digoyang, digoyang. Pegang, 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 pegang. Lagi aja menjaguran. Pokoknya paksa, Kak. Ayo, Kak, di sana. Pokoknya luar biasa acara mapandes nih, meskipun mapandesnya di griya, tetap di griya, tapi di rumah kita mengadakan acara seperti ini bukan berarti mengucilkan diri. Betul. Tapi ingin menyambung tresna antar dengan saudara. Bersama saudara. Ini tujuan raga liu ngelah timpal, liu ngelah nyama. Benar. Karena yang di Bali, nah penting masih sugih lah nyama. Jani kéné, uling tuni cai cauh katekaning apa dané ada saja pén pradé iwang pabuat cainé kalawan iluh masih kéto. Nah, pisaget iraga ada di sajeroning sing mengah ring sajeroning pikayun Ida dané, patutné kéngkén. Nunas agung pangampura. Ritatkala di sajeroning pamargian minakadi pangilehné puniki titiang wénten iwang atur utawi pabuat taler punika sareng semeton titiang niki wénten Tiang Kribo, titiang Gék Muti. Titiang Minca Guminca. Wénten sareng keyboard, di super. Bener. Taler titiang Peti Agus ngaturang dahar parama suksma ring uratian Ida dané makasami. Taler angga keluarga makasami sané wénten riki nénten prasida titiang nyarca siki kalih. Suksma katur. Maka wasananing atur titiang, puputang titiang, wala ilen-ilen mangkin antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma, suksma. Suksma, Pak. Suksma. Langsung aja, langsung aja. Langsung aja, oke. Oke. Ampun, kami, Wak. Yo, cuma di sini, di acaranya Mok Tut ini, kita langsung prasmanannya hebat. Ya, jadi milih. Apa milih, Bin? Ada cuman sate. Ada di sini. Kayak ada basar ini tuh. Ini sambal tuh juga. Ini, ini. Aduh, beginilah ya kan, habis menari ya, langsung ke depot-depotnya masing-masing, mencari sate, mencari serombotan, ada yang nari samsa, makanannya endul-endul, cong, ya. Oke, terima kasih, hari ini sudah dua lokasi selesai. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan share ya. Dan ditunggu undangannya untuk kalian-kalian yang ingin tahu bagaimana keseruan dari Gék Munti. Ya kan? Bye. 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 Yuk.